boot. La hela ba autoridade sira katak ohin iha situasaun ne'ebé akontese iha Ermera, Sentru Saúde Gisarudu, lori pasiente ne'ebé to'o mai, atu fila mai ne'ebá, maibé kareta agora daudaun tama mota, i mota hakoi hela iha mota laran. Multifunsaun Sentru Saúde Gisarudu. Situasaun ne'ebé ami através dalan ne'ebé sira ultrapasa husi leten, dalan tuan, fatin rua mak kotu, entaun pasiente fulan dook, entaun sira lori korta ne'ebé husi parte ne'ebé mota, entaun situasaun ne'e. Ita hela laran ne'e, ita pensa ita karik haree duni. Kawan halo vídeo, ah. Sira la sore ne'ebá. Ha'u-nian ta, ha'u-nian, imi-nia kuaze ha'u-nian uluk terhoi. Ema haree liu kedas. Horiseik sura mai ne'e. Ne'e mak kondisaun mota Gleno difikulta transporte ambulánsia ne'ebé mak refere moras hosi Gisarudu mai Gleno. Konsege buka hela dalan para atu dada. Dia be, bateria mati dia.